ta upu se fulufa. O le amio tua asa, ma lola taua ma Sera. Ua ta otoa via fatasi mona tama, wala tu tanu fo ia te yeile a aia ta vita. Ona solo aia ne aile o lona tali o asa e fai matupu. O lona no fo inga sa file muaile nu itausanga e se fulu. Wa amio lele imami o tonu asa ilu mo Yehova lona tua. Wa ave ese ine yo fata faitaulanga ia tua ese. Ma mea mawalulunga. Ua ia nutini ni ia fo itupua. Ma ua vavai ilalo tupua o asaira. Ua ia fai atu ya yuta. Ia sa ili ya Yehova le atua o la tuta ma. Ma usi tai le tu la fono ma le poloa inga. Ua ia ave ese fo io mea mawalulunga ma tupua o le la. Ia ai uma o yuta. Sa file mule nu uilana Nofoaiga. Ua faia io a ai Nofoolo yuta. A wa ua file mule nu. Ua le ai foi se taua ia te ia tausanga. A wa ua foi ina mai e Yehova le file mu ia te ia. Ua whapea atu foi o ia yuta. Ina tātou faia o ia a ai. Ma sio ai ipa, ma olo, ma pui, ma wha mau whalawa. Ma nu o io tātou luma, le lau ele. A wana tātou sa idi ia Yehova lo tātou watua. Wa tātou sa idi ili ia te ia. O fo ina mai ai e ia le file mu ia te tātou i tu uma. O na lātou whaia lea, ma ua manuia. O aua asa, ma ia iuta e tolu se lau afe ave tali pupuni matao. Ma ia peni a mina foi, e lua se lau afe ma le valu se furu afe. O e ave tali taa ma whanawhana i au whana. O toa malo losi i latu uma. O no maile o Sera, le Aitiope ma awe afe o afe, ma kariota e tolu se lau e tauma i latou. Na o mai foi ma resa. O nā lua tu leo asa e tau maia. O wala tu tō fie le taua i le vanu o se fatai maresa. O na wala tu leo asa ia Yehova lo nā tua ua whape atu. Yehova e lese mea whaingata ia te oe o na whesoso ani e to atele. Po i lātou ua lea i se malosi. Yehova lo mātou watua. Ia e whesoso ani mai ia te i mātou. A wā mātou te whalangolango ia te oe. O mato bo antu I lo sua falava e tau male nato tele. Yehova o oe lava lo mato watua. A wane manu malo mai tangata ia te oe. O na fasia le Yehova Aitiope I lumo asama lumo yuta. O na sosola I leo Aitiope. Watuli muli au ia te ilato we asama le nuusa ia te ia. Ua o ikira. Ua fasia Aitiope, ua lea iso lanto ua latanga. A wasa faa umatia I lanto I lumo Yehova, ma luma foi o lana I tutaua. Ua lato ave foi vete matua tele. Ua fasia foi I lanto o ai uma, na vangavangai I kira. A wa ua o ia te I lato le matau ya Yehova. Ua vetea I lato o ai uma, a wa ua matua tele le vete sa iai. Wale petia foi I lātou whale o manu. Ma ua au maia mā moe ma kāmela e matua tele. Ma lātou toi foi mai Jerusalema.